Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты бинонтӕн цӕрӕн бынӕттӕ радих кӕныныл. Абон цӕрӕнуаты сертификат райста хӕсты ветеран Дыгуры Николайы идӕдз Дыгуры Нинӕ. Иу милуан ӕмӕ 645 мин сомы аргъӕн документ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы курдиатмӕ гӕсгӕ радта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус. Ӕвдисӕндар бар дӕтты цӕрӕнбынатимӕ баст уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ, цӕрӕнуаты сертификаттӕ райсдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕхсӕз идӕдзы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй. Стыр бузныг, ацы хабар чи кӕны ӕмӕ кӕй руаджы у, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр тынг бузныг та правительствойӕн, стӕй ма цы адӕм кусы йемӕ, хёс адӕмӕн. Ахӕм сертификаттӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхсӕз адӕймагӕн нӕ республикӕйы. Иумӕйаг нымӕц у 10 миллионмӕ хӕстӕг.